Jangan. Ya, pakai soroan ini. Kakal, kakal. Nakal nakal apa lu yang nakal? Ikan, kakal. Udah, Kakal. jangan. Ya, ilah. Ikan, ikan. Ya, ilah orang kata jangan, ini ikannya mabok ntar punya Sarwani. Ikan, Ya, ikan. ampun. Ya, gimana gua ya? Udah. Ikan. Udah ya, udah ya. Kakal, Iya, kakal. ikan mah ikan. Kakal. Awas, awas. Awas lagi. Awas, Awas ngapain? awas. Ngambil apa lagi aja? Terus. Tembakan. Tembakan. Tung. Tung. Buset, tembakan pelurunya belakangan. Makan. Iya. Makan. Masih kena, masa tembakan pelurunya belakangan? Tembakan Agus. Lu dapat dari mana tuh tembakan Ultraman? Hutan, hutan tamen. Apa nama lu kemarin Ultraman? Hutan Gabon. Gaban. Ing ing ing. Ya, udah ganti nama lagi aja. Tembak tung. Ya, mati gua. Ya, mati gua. Ya, bagus, bagus tembakanmu bagus. Tung. Iya, udah bagus lu. Nih, Cak. Nih, Cak. Jangan. Bilang ya. Jangan. Bilang ya, ya. Lah jangan Iya, ya. Ah, lu iya. apa aja di gondol. Pusat bisa diomelin Sarwani. Jangan, jangan. Oh, Jangan. udah ya? Jangan, jangan. Ya, gua jadi ikutan stres kayak gini. Makan, makan. Ya, apalagi itu. Nah, ambil lagi jauh buat apaan sih ya? Ya, bang aja dong orang. Pelit. Pelit. Ya, pelit. Ya, pelit apa sih? Lah bukan pelit. Ulang, ulang. Lah jangan punya Bang Sarwani itu. Kakal, kakal. Dia ntar gua yang sampai nyolok. Kakal. Kalau itu punya hilang. Pelit, pelit dong. Pelit. Udah, ah lu bukan gua pelit. Pelit, pelit. Wah, galakan dia rumahnya. Pelit. Deng, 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 deng. Oh, deng, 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 deng. No, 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 cek, cek, cek. Lu mau ngojek? No, cek ini, cek ini, cek. Iya, ngojek dah lu. Bang ya. Jangan. Ya. Lu mah apa aja mau Udah, ya. dibawa sih. Oh, bang mau dong. Jangan diomelin sama Sarwani, jangan. Pelit, pelit, Bukannya pelit, pelit. punya orang itu. Deng, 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 deng. Ding, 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 Nah. ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, pusing dah ah. Akop kan, akop, akop. Nih, akop. Elah, Ding, cakep ding, ding, gimana ding, sih? ding, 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 ding. Eng, eng. Emang lu mau ngojek? Oh, cek, Punya SIM? Nak, nak, nak. Wah, ntar gua bilangin temen gua lu polisi lu, suruh Nakut, tilang lu. nakut, nakut, nak, nak, nak. Ding, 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 oh, ding, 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 ding. Ampun dah, Mak. Ini, Dulu caranya saya, Mak. Udah ngetes, udah ngetes. Ya, gua disangka orang stres baru sama dia yang stres. Apa? Bagus, bagus, bagus. Ya, bagus sih, bagus. Bagus dia, bagus. Kapan? Aduh. Iya, Gaban. Gaban kan pembela kebenaran. Lu jangan colong punya orang. Ya. Ini Gaban bawa apa, Gaban? Opo, opo. Oh, Oh, ini nak, nak, ini ya, opo. enak orang makanan. Nak, ini, nak. Apa lagi? Lah, lu jadi pelit, pelit amat sih lu, cuma gua pengen lihat juga. Cis nih, cis, api, cis api nih. Iya, siapa bilang sosis badak? Kagak ada sosis badak mah. Men, ini men, Permen. men ini non rokok, rokok. Lu banyak bawa rokok. Jangan, jangan. Bagi gua ya. No, no, rokok. Boleh nyelong lagi lu ya. No, no, no. Ah, warung si Ucok nih colong nih. Lagi, lagi nih, lagi. Dibagi. Lagi. Ya bagus dah kalau dibagi mah lu. Lagi sama endol anim. Endol, endol anim. Endol anim mana? No, no, no. Oh, No. di rumah di sono. Ayo, ayo, ayo. Oh, Endol iya. anim. Udah mau mandor anim kek, mau mandor apa kek? Rokok, ini rokok. Bagi gua apa tuh? Bungkus. Ini yang ini. Ah, ah, ah. Satu, satu, satu. Ini satu bungkus. Anak, tuh, tuh. Nih, tuh, tuh. Nih, nih, tuh, tuh. Ya. Bagi sebatang. Koreknya ada, koreknya. Ah, bagi rokok orang gila nih. Cep, cep, cep. Oh iya, icep iya. Mantap, mantap. Mantap. Nah, Makasih, makasih, makasih. anak, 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 anak. Ya, gua jadi ngomongin kagak menggah, kagak menggah gua ngomong. Data, data, dong, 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 dong. Iya, iya, heeh. Tis, tis. Pakai nimbe air lagi deh Nom, ini. Nom, nom, nom. Kata gua mau minum air kolam aja loh. Mana? Tok, tok, tok. Dia tahu penyakit. Kagak mau minum air Nih, kolam. Nom, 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 nom. Dah minum aja minum. Nom, nom, nom. Oh, dari sana juga. Anin, oh, mandor anin. Iya, Mandor anin. iya. Ah, mandor anin, mandor anin gua kagak ngerti dah. Iya. Gua mah iya aja dah. Daripada dia ngamuk kagak karuan. Ini apa lagi? Gatel, gatel. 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 Kerupuk buka ya. Ya, ya. Buka ya. Ya. Oh. Eh, kenapa, kenapa? Kian, opuk, opuk, Ya, iya, cuman kerupuk pakai kasihan. Ntar juga, ntar kita caplok, kita makan. Hat, hat, hat. Iya. Aku. Nah, tadi. Takut. Iya, ntar kita makan nih. Udah di dalam perut mah halus dia juga. Oh, oh. Nah, oh. Nak, nak, Enak kan? Ya, iya. nak, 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 nak. Jangan kotor. Pokoknya, Ya, bener dah. Orang gila mah. Makanan di tanah masih dimakan juga. Nak, nak. Enak kan? Bu, nak. Iya, kerupuk. Jahat, nak, kan, nak. Iya. Kau ngomong apa dia? Gua mah iya aja dah daripada dia ngamuk. Pipis. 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 Ya, ilah di situ aja tuh pipisnya tuh. Aduh, aduh. Set. Pakai hidup malu. Pipis aduh, tuh, Kalau malu kali aja sono no. Pipis ah. Iya. Hati-hati nyebur. Coklatos, sosis, coki-coki. Ini dia rokok. 2 bungkus setengah. Kita menang, menang kita menang. Oh, iya. Tapi Oh. Apa? Apa yang apa? Apa? Alang aling. Apa? Oh, apa? Iya, apa? Udah ngetes apa hilang? Apa hilang? Udah ngetes. Apa hilang? Awas, awas. Awas, awas. Hilang. Acul, acul. You and stay. You and stay. What and why? And don't crack you. Yes now. Hah. Oh baby, oh baby, oh I love you. You, you, you. Nyeri nyeri teuing, bae kitu panasaran. Jangan tes. Najan Jangan tuturan. Aca nih, aca nih, aca nih, apa? Orang atas, apa? Pabrik nih, aca nih, aca nih, aca nih, tak aca nih mana nih, masa stres nih, aca nih. Awas coy. Bang, Ampun. Ampun. Bang, Ya ntar gue pulangin rokok lu gaban, ampun. Bang, Jangan dipacul gua, jangan dipacul, ampun. Bang, bangun bang. Iya. Masya Allah. Lah, lu, Bol. Ih, dari tadi tak bangunin. Lu datang. Kenapa, Bang? Gua ngimpi. Mimpi apa? Dikejar-kejar orang gila. Masya Allah, makanya kalau mau tidur baca-baca, kenapa, Bang? Iya, gua saking ngantuknya lupa, gua lupa baca-baca gua. Ngomong-ngomong, Pak Culam udah rapi belum jalan bayam? Beres, semua udah selesai. Udah selesai. Selesai, tinggal nyiram, tanam tuh bini. Bagus dah. Kalau udah selesai mah. Eh iya, Bul, kemarin gua lupa. Apa, Bang? Yang lu mau kasbon 50.000. Ah, udah telat, Bang. Udah telat. Udah. Telat ngapa? Burungnya udah mati. Udah mati. Udah mati. Kan abang gara-gara abang. Iya, gua kemarin pulang duluan. Saya tungguin, Bang, di bawah tuh lama banget gak Gua lupa datang-datang. buru-buru itu. Udah mati, Bang, burung. Ya udah gampang, burung mah ntar beli lagi. Gua udah beli baju noh. Ya, Bang. Lu udah gua beliin baju. Baju apa, Bang? Baju seragam. Nih lu lihat tuh. Ini apa, Bang? Dasi. Duh, pakai orang macul pakai dasi, oh amat, Bang, ah. Lu jangan ngeremehin perusahaan gua dong. Perusahaan gua perusahaan besar. Bang, tapi kalau macul suruh pakai dasi mah belum ada, Bang. Yang orang macul pakai dasi. Ya emang belum ada ya. Sekarang mah pasti ada lah kita pakai. Ah, enggak, Bang, ah. Nah, jangan begitu, Bul. Lu pakai dah pokoknya. Ini dicobain. Cobain, kalau mau cobain mah. Waduh. Ada-ada baik ini Bang Teor. Orang macul suruh pakai dasi sama kemeja. Itu kan perusahaan besar namanya, Bul. Dah, coba pakai. Iya, Bang. Nah, kali ini saya kurang macul pakai kemeja, pakai dasi. Masih untung gua beliin baju lu daripada lu beliin rok sama gua. Aduh, ribet amat, Bang. Lah itu udah cakep banget udah pas itu. Iya, cakep mah cakep, Bang. Tapi ribet kalau buat macul, Bang. Lah gampang kalau lagi macul mah. Nggak sih, pakai juga. Lah pakai, Bul. Kalau nggak dipakai gimana sih, Bul? Emang udah dibeliin. Bisa lo makainya? Kagak. Gimana, Bang? Pantes ya? Nah, gagal lo. Tapi saya nggak bisa masang dasi, Bang. Ya lu emang biasanya diikat pakai tali rapia dasinya. Jadi gini aja, Bang. Cakep, Bang, ya? Nih, ini kan di sini nih tuh. Tuh, situ tuh, masukin tuh. Oh, Tuh. sip dah. Tapi nggak ribet dong buat macul, Bang. Ya kagak lah. Keren nih. Keren. Wah, banyak Bang Teor. Si Boim kayaknya noh. Dari mana tuh anak ya? Halo. Boim noh. Oh, iya itu ternyata. Si Boim udah kayak film pitung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawara, Em. Ter-ter si ter-ter. Kalau malam jajan sekuteng. Hei Mateor, yang suka neor. Sambut dong kalau si Boim lagi dateng. Het. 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 Ya. Aduh. Boim, gua sambut nih. Beli garam di warung Potina. Ngelewatin ruko, penjual tape. Boim, emang lu dari mana? Gua lihat begitu capek. Buset, ngelawan dia. Emang lu doang yang punya pantun? Ini masih ada lagi, Mat. Emang bener itu ruko tukang tape. Yang di depannya tukang sol sepatu. Badan ini terasa capek, emang capek. Kan lu tahu gua tadi habis main palang pintu. Ya. Ah, gua cabut juga nih si Blorok. Het, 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 het. Ya, Im. Ah, katanya pemain palang pintu. Si Boim, kondangan pakai sepatu. Orangnya tinggi, badannya kurus. Boim, lu pakai belagung ikut main palang pintu. Emang lu bisa mainin jurus-jurus? Ah, deh. Bisa buat ngeliat lu, Mat. Kalah gua lempuan ini mah. Ya, lu gua pakai dilawan pantun. Gua minta air, ah, aus ini. Noh, ambil sono. Ah. Pakai belagu dia. Tahu dia, Bang, ya. Belum tahu dia. Kenapa kau diam saja? Bener, Mat. Pada main pantun. Ini juga bisa, Bang, main pantun. Pantun apa lu? Bisa, Bang. Gituan mah. Ya coba bisa, gua dengerin. Im lek lek. Apaan itu cekak banget? Boim memang jelek. Ah, gua gibang juga lu. Ini anak gua lu. Ah, dia mah cuma bercanda dia. Bercanda dia mah, timbul mah. Aja. Iya. Saya juga punya, Bang, pantun-pantun banyak, Bang. Udah keluarin, Bul, kalau emang lu bisa pantun. Gue pengen dengerin. Lu pantun cinta kek. Coba pengen tahu. Ke Halim nonton film horor. Terus Cakep kan, Bang? Cakep. Si Boim orangnya error. Gua gibang juga lu. Mat, ada asahan, Mat. Ya, lu masukin lagi tuh golok. Lu masukin lagi. Biar dia tahu gua nggak ada golok. Iya, gua. Ah, iya. Udah, lu masukin lagi tuh golok tuh. Gua ngeri. Lu. Ya, rumah pantun begitu lagi, Bul, Bul. Ah, saya mau gawe lagi, Bang. Ya udah, ya paculin noh. Ya, Bang. Buat tanam kangkung, tanam kangkung. Ya, ya. Udah, masalah burung mah jangan dipikirin. Bang, udah. Burung udah mati mah. Siap. Emang apa itu? Ya, burungnya mati kemarin tuh gara-gara dia minjem asbon sama gua lupa ngasih buat beli empannya. Oh. Bul. Ya. Gua kata mah lu ini ada ulah aja, Bul. Gampangan dikit kan. Seminggu sekali makannya dia mah. Itu kenapa, Bang? Ya mendingan merah ulah lu gampangan dikit dah. Emang kenapa, Bang, kalau ulah? Ya kan kalau ulah mah makanan seminggu sekali apa 2 minggu sekali gampangan begitu. Irit sama makanan. Besok sama ya miara buaya. Ah, Bul, Bul, Bul. Tak, tak, tak. Apa, Bang? Si Timbul pengen gua jitak. Wah, lo. Buset. Lalu pantun apaan sih itu pantun? Ya, gua mau ngata-ngatain dia aja. Oh, bales. Iya. Bisa banget lu. Lu tumben-tumbenan amat lu main palang pintu. Itu tadi si Edi. Kenapa? Lah. Gua mah sebenarnya kan disuruh nge-MC. Terus? Kan dadak-dadak si Madun kagak dateng. Gua disuruh main palang pintu. Malah di bagian beklai lagi. Nah, itu lu bisa bae itu. Ya pun, tapi abis kena tadi gua kena golok. Emang gua nggak biasa main golok kan, tapi gua udah andi plasin sih. Lu tadi ngapa buru-buru pulang? Kono gua pun bae takut cakarin ayam. Gua tadi di sono ngeluarin jurus kuda terbang, Mat. Jurus kuda terbang. Sampai 2 meter, Mat, gua lompatin. Ayam bener lu. Ya kagak, Mat, bercanda gua mah. Suwe lu kalau gua beneran. Di sini ada makanan, Mat. Lapar gua, Mat. Emang lu kagak makan tadi di tempat hajatan? Tadi mah gua makan udah nyendok. Gua lihat gua malu, Mat. Pagar airnya cakep banget, gua malu. Jadi gua nyendok dikit banget. Ya itu akibat orang malu ya begitu. Kalau di warteg mah itu rega 3.000 kali. Ya, paket. Ya begitu dah. Ada makanan kali ah. Eh, ternyata kagak ada. Kopi, kopi. Kopi mah ada noh. Ya, bentar gue bikin sendiri dah. Ada bikin dewek. Siapa yang nyeduhin emang? Ah, ada aja. Sebenarnya mah tadi gua ngeliat lu lagi main golok tuh. Heeh. Ini caranya salah. Oh begitu ya? Lah iya, bagaimana kagak mau kena tangan? Ya maklum, Mat. Gue juga dulu belajar kan mendapat 3 minggu itu juga dulu gue lagi SD. Pusat lama amat. Lah iya, gue diajarin sama guru. Disuruh pemanasan dulu muter-muter gue di lapangan. Lah, lu main silat apa main bola? Lah main silat sih, cuman gue disuruh pemanasan dulu katanya muter-muter. Itu juga dulu lagi SD. Makanya gue sampai sekarang kagak bisa-bisa. Nah, lu mah diseksa itu mah. Ah udah itu, ah bener-bener itu si Edi, ah, parah juga si Edi. Coba gua pinjam golok lu. Ya, coba nih. Gue pengen tahu. Emang lu bisa main golok, Pak? Iya bisa sih. Nah, gua dulu kan gua diajarin juga sama bapak gua. Dia tahu yang namanya dulu kan. Iya. Masih inget apa enggaknya gua nggak tahu nih. Iya. Gitu. Bener apa enggaknya? Gua coba aja dulu ya. Ya coba dah. Nih. Kalau lu mau cara megang golok ya, misalnya sini, lu ada musuh nyerang ya, Iya. caranya nih, lu lempar aja ke sini, tuh, Im, Oh gitu ya. tuh. Kalau lu misalkan lu belum nyerang ini, lu ke sini, lu lihat nih, golok bisa loncat sendiri nih, Oh gitu ya. tuh. Ini kan udah, tuh, Im, tuh, Oh bener-bener Mas, bener. tuh, Im, tuh, Waduh Mas. Tuh, Im, ayo sono, Im, tuh, tuh, tuh. Ada apa, Im? Tuh. Mas, aduh, Mas. Kaki lo ngangkat. Tuh. Kebelah dua nih biji salak lu, Im. Aduh, Mat. Kalau kita mau kita narik tuh ke situ dulu, Udah copot, Mat. Ya bukan main. Tuh. Bener, Mat. Songo. Tuh. Hebat. Tuh. Tuh. Oh, waduh. Tuh. Buset. Tuh, begitu, Im. Boleh, Mat, ajarin gue itu, Mat. Aduh, hu, tuh, hu. Susu apa sih lu? Ya, guru, guru. Kapan belajar sama gua lu guru-guru? Eh, boleh nggak tadi tuh ajarin gue tuh yang main golok itu tuh. Ajarin lu. Iya. Biarin dah ilmu kuda terbang gua lepas dah. Gua ganti sama yang ilmu kalau kayak lu tadi. Eh, gini, kalau pengen belajar mah apa yang udah bisa jangan lu buang. Oh, begitu ya? Lah iya, Oh. jangan lu buang. Boleh lu belajar lagi. Kita harus ada tata ramahnya sama guru, Oh, gitu ada sopan santunnya sama guru. Bicara pun kita tuh harus bener-bener sopan. Oh, iya. Begitu kalau mau belajar. Walaupun sehari dua hari kita belajar, tetap itu guru kita. Hormati guru kita. Jangan dilupain ya. Jangan dilupain. Itu murid. Oh, Baru namanya murid yang teladan. Oh, iya. Ya. Dan sekarang mah begini, kalau emang lu mau belajar sama gua, ngomong-ngomong gua haus ini. Tenang, guru. Ntar gua ambilin air. Iya, tolong ambilin dah. Nah, begitu. Sama guru mah. Nih, minum, guru. Iya. Makasih ya, Em. Iya. Garis lu, gua kerjain. Ah, Nah, gua mau tuh yang tadi tuh belajar tuh sama lu. mau lu? Mau. Siapa tahu ntar si Edi ngajak lagi. Kalau gua udah Iya. bisa mah. Kalau udah bisa mah enak, mau main palang pintu juga. Iya, makanya. Tapi kalau lu pengen belajar, Iya. ya lu harus ada sarapannya. Busek, pakai ada syaratnya juga. Lah ada uang pendaftarannya 75. 75. Lah iya. Pakai pendaftaran juga ya. Nih, lu cek nih ya. Pendaftaran 75, Ya, terus baru mau belajar lu harus bawa ayam hitam, ayam putih. Lah komplit amat, Mat. Lah emang begitu. Terus lu pikirin rokoknya, Oh. kopinya guru. Ya kalau begitu mah mau dah gua biarin dah. Gua yang penting bisa tuh jurus yang golok terbang tadi tuh. Ya insya Allah kalau lu ketelaten ya lu pasti bisa. Gua pengen kayak tadi tuh. Iya, gua ajarin lu. Ya mau dah Kalau gua. memang bener persyaratannya udah lu bener-bener udah lu siapin. Ya pokoknya kalau persyaratan mah pasti gua laksanain dah. Ya udah dah, ntar kapan lu mau belajar ya? Besok lah malam Jumat gua ke rumah lu. Ya, terserah lu. Gua habis baca Yasin. Terserah lu mau malam Jumat kek, malam apa kek. Iya, pokoknya gua ke sana dah. Gua standby selalu di rumah. Aduh, Tumina. Balik lagi ke sini kali ya. Anggot lagi.